Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv paqlaq-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar shawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv paqlaq-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ngaq jeq maeqnaeq ma. Tiqjeq-aq, yaq maqjawr le-eu, nyiq jeq-aq, yaq bijawr le-eu gharduq guiqlanq shar-eu, smr jeq-aq, yaqmyanr myanr-eu, oeq jeq-aq, tsawrmawq mawq-ir gaq-ar daefle-eu, ngaq jeq-aq, yaq yawmyaq jawr nar, Miqyaer-euq guiqlanq laer sawr-eu mae. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu ngaq jeq Jarlif-anr anr-eu lof-aer caw tae ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq-aq, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 15 yawnyir 2 hawr-eu 3 lafkhoer hawsher. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngar yaq maqjawr. Ngaq-euq jeqbir-anr yapaq-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, Daqmaqsaer meuq-anr nae oe-euq Erlirya tiq ghaq jawr-eu ma. Nawr ngaq-anr yaq maqbi jawrle-eu mirnae, ngaq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf, ngaq-euq yaqkhav-euq jeqbir yabi pyeuf jir mae. Nawr ngaq-anr guiqlanq aqgeu jeq parbif-eu ghae te laer aerkhof naeq-eu mae. Khoerngae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq pyurshuir myawqganq deuq-anr nawq-euq yaqkhav Erlirya ghaq maqya geuf-a. Nawqli mar mar ni ghae-eu ghaq taef-aer nawq-euq jeqbir of taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer teulof-aer aer gar Aqbyaqhaq yagaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr saeqghawv lafnyir paw sheuqdov ghae-awr aernaeq-eu, Mq paw ghawrleur-awr, nawr aqguir khoerdeuq-anr guihaw sher. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq aqkar aqguir khoerdeuq lof-aer jeuqle ovle taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, nymq-mr aryamq-anr hawngae tiqjawr, mirtsaq khoertav doeni-anr haw gha ngae, tsawrhaqzaq myaqlar baelar taq-euq laer-aq, iqmalavshav karshuif maqgui jircoer lof-aer, tsawrhaqzaq deuq khawf maqgui jircoer ni myaqlar baelar taq-euq mae. Iqnan aqdui heugar hawngae tiqjawr, Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer pyeuf-awr, aertaq-euq lof-aer maqpeuq maqpov maqpar lar-eu Jarlif lafkhoer hawngae, iqnan aqdui-anr byacaevni bisiq bimawr laf-euq mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 25, yawhuiq 1 yawnyir 25-anr hawsher. Aqyawf aer-eu, Nymq-mr pov jawr-aq, tsawrhaq maeqshi ngar daq maqpar yagani, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf-eu mae laer aer-eu mae. Heughaq Erlirsaqbaev mae. Mawqle-euq gar hawr-eu aqli tiq li Miqyaer nae bijawr le-euq mae. Heughaq Yorhaq mae. Ircuf shawr naeq-eu ghaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, zaq bijawr le-eu gharduq, 1 Saqmeuqlav sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 10 hawr-eu 11, yawhuiq 1 yawnyir 10 hawr-eu 11 lafkhoer hawsher. Khaqnanq nuima cawv duidui-eu lafkhoer gurgur-aer ngoe-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Khaqnanq heulof-aer sarjax dzaq-euq mae. Baoq huiqdui dui-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-anr hawsher. Ngar saqyanq nafdui dui luf gar khawmawr-awr, ngaq-anr maqngaer ni noeqkeuv naeqlaf-awq. Nawr ngaq-anr aqli tiq li bijawr le naeqlaf nar, aqli khoerli-euq uqduq tsaerkanr tiqjawr-iq maqtaeq ni bijawr-awr, aqyawf-euq ghawrmawr maqshir tiqyir nawq-anr anaeq ma laer ngar nawq naeq-aer sarjax dzaq ma laer, khaqnanq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Aqyawf nae shar-eu lof-aer Miqyaer narhaq geuf naeq-awr, aqli tiq li bijawr le naeq-eu mae. Khoermirnae, khaqnanq guiqlanq shar-eu Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq nuima-anr laqkhaq caer-eu jeq bibyan-euq mae. Aqyawf nae mr-euq gar baqdanae laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer muir-eu deuq-anr ngar uir-euq ma. Miqyaer cawba laf-euq mirnae laqkhaq caer duidui nya laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, maqbaw aqma pyeuf-eu mirnae, zaq maqjawr le nya-eu mirnae, aqcawq nae jabu jadoer-euq gar yadaq-eu jeq-anr aqyawf yabuq ir-euq mirnae, laqkhaq caer-eu jeq byanlar-euq mae. Khoermirnae, khaqnanq aqyawf nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, aqyawf nae kharshar-eu lof-aer ya-euq mirnae, aqyawf guiqlanq shar ngae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, aqyawf-euq aqli khoerli Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-eu mae. Aqyawf khardaef-eu tiqyir Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-euq mae. Zaq heughaq Saqmeuqlav mae. Saqmeuqlav-aq, aqyawf-euq tiqyir Miqyaer-euq pirma geuf-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq ga mrnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaq maqbaw nya-eu maqbaw aqma pyeuf-eu Khaqnanq laer kur-eu ghaq, Saqmeuqlav daefle-euq taf nar, aqli smq li aqbur nyiq bur parbi janlanq le-euq mae. Teumirnae, Khaqnanq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, Sanqpaq Miqyaer lof-aer muiq-eu shawr-eu nuighaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawf-anr dur-eu ghaq maqjawr-a. Miqyaer lof-aer khawpir nya-eu nuighaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nawr gurgur-aer khanqsaer taqjaev, dawqkhav taqngaeq, ciqcurni jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, siqnya mawrnya-eu Miqyaer mae. Tsawrhaqzaq kharmr-eu jeq-anr aqyawf yarkhaq darnaeq-eu mae. Ghaqkhav-eu yaer deuq-euq kavpov khaef-ir khoer-ir jirgar keuv-awr, ghaq baq-eu deuq ghaqkhav lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae yadzaq yadawr-eu deuq, nymq-mr ghaqmanr yamanr dzaq-awr, yawbae maef-eu shuf-eu tsawrhaq, nymq-mr maqpar dzaq jir coer mae. Maqbaw aqma yaq maqjawr-eu nymq-mr yaq shif ghaq jawrle-awr, yaq myaq duidui-eu aqma ghaq yaq tiq ghaq-iq maqpar jawr mae. Sanqpaq Miqyaer toeqdaef toeqshir shir-eu mirkhanq-anr bi keuv-awr, parsheuq khofdov naeqlaf-euq mae. Tiqpav na deuq irsaq saq-awr, tiqpav na deuq smrmuiq muiqni, tiqpav na deuq lafov teq-awr, tiqpav na deuq laftav caevni, aqyawf nae bymr-euq shaqbymr mae. Irsaqyaq-anr khaqlaer lafkhoer aqyawf gheu tur can tur naeq-awr, maqjav-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf bidaef turlar-eu mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 11-anr nae maeqhu paw hawghae-iq sher. Yaqkaqlir khawr-eu Erlirsaqbaev aqnyaf dzerzaq khawf mawqle ngae keuvni yaq tiq ghaq-iq maqjawr le-aq. Yaq jeuq yaq yur mr-eu aryamq khawf dzeur-ir shaw-awr, tsawrmawq yawr mawqle-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawfnyaf-anr haw-awr guiqlanq bif-awr mawqle-euq gar khawr-eu yaqyo tiq ghaq bijawr le-euq mae. Tiqnan-aq, Yaqkaqlir Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr urler-awr, Miqyaer-anr lawrnaeq damqnaeq luf ngae, Miqyaer-euq ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf-euq maeqshi dovle-awr, yawshawr jeq dofdamq-eu armar paw yawfluf gar Yaqkaqlir yamawr-awr pyar laer cawqguv-ir-euq mae. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer khoerghaq aernaeq-eu, Yaqkaqlir-or, taqguv. Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq naeqlaf-eu mae. Nawq-euq nymrdanq Erlirsaqbaev aqli tiq li ciq taef-a. Nawr aqli khoerli-anr Yorhaq laer yamyanr naeq mae laer Yaqkaqlir-anr aernaeq-eu mae. Aqyawfnyaf dzerzaq mawqle-euq khawf, Miqyaer aqyawfnyaf-euq gharduq aqli tiq li bijawr le-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 25 yawnyir 21, yawhuiq 25 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, Aqbyaqhaq-euq aqli Irtsav yanr shar-euq myanrlar-euq khawf, Irtsav-euq miqzaq Leqbaerkaf yaq maqjawr le-eu mirnae, yaq jawrle ni Irtsav Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Irtsav-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq naeq-awr, Leqbaerkaf-anr aqnyir bi piler-euq mae. Khoernar, Leqbaerkaf yaq jmr ciq-eu mae. Yaq jmr khoer nyiq ghaq, tiq ghaq Irsawr laer myanr-awr, tiq ghaq Yaqkov laer myanrnaeq-euq mae. Teumirnae, Irsawr hawr-eu Yaqkov-aq, Irtsav-euq yaqyo pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq yaqmyanr myanr-eu garkawv mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 1, yawhuiq 18 yawnyir 1-anr nae hawghae-iq sher. Miqyaer Aqbyaqhaq jawrgar oe-euq mae. Aqbyaqhaq muiq-eu shawr-eu Maqmqliq arbawr bawryar-anr jawr ngae, nanrghanr paw yawtsar khav ngae yamq-anr, saeqghawv ghovkhaeq-anr nuirluf ngae, aqyawf hawghae-iq ngae, tsawrhaq smr ghaq yawfluf gar yamawr-awr, coeqdov ghae-awr halaq ler-euq mae. Aqbyaqhaq pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, baqba mirtsa tuvni awqbyav-euq lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Yawhuiq yawmanr deuq-or, ngaq-euq nymr-anr maqnaq ni taq-ir janrnaeq laf. Ngar nawmaf-anr yawmuiq paq-aer laeqhmq-awr khav-eu ma. Arbawr heubawr dawqpaeq-anr tiqkhaeq naqtawq. Nawmaf-euq aqkuir bijuif-eu gharduq ngar ircuf arcuiv ciqlaq ler-a. Maeqhu paw par can ghae ngae, nawmaf ghaq anrlarni arcuiv nav khawf, dzaq-eu dawr-eu tsaq taef-a. Nawmaf ngaq-euq nymr-anr oedov-awr, ngar nawmaf-anr yarkhaq geuf-eu-aq, guiqlanq huiq-eu nga laer aer gar, khoer smr ghaq khawf guiqlanq huiq mir-a. Ngaq ha smr ghaq khawf heugar tiqkhaeq naq ma laer aer-awr ghaqnaq naq-eu mae. Aqbyaqhaq saeqghawv-anr yawkawr-aer ghof urler-awr, muiqdui dui-eu caermeu tiq tanr sheuqdov-awr, kuirdui dui-eu kaqmur arcuiv yawkawr-aer janrser laer, saqlaq-anr aernaeq-euq mae. Khoernar, Aqbyaqhaq aqyawf-euq mawrner mawrmaf jawrgar yawkawr-aer caevghae-awr, muiqdui tsurdui dui-eu mawrner mawrgawv yaq tiq mawr aqyawf-euq zaqkhav-anr nyaefnaeq-awr jar bijanr-euq mae. Khoernar, Aqbyaqhaq kaqmur mawrner aqcoer shaqjir heudeuq aqyawf ha smr ghaq jawrgar yurghae-awr, arbawr dawqpae khoertsanr-anr jaqkhmq dawrghawv laeqhmq-awr, aqha smr ghaq-anr bidzaq bidawr-euq mae. Khoernar, nawq-euq nymrdanq saqlar aqgeu gar ir ta laer narhaq ngae, saeqghawv lafkhoer jawr mae laer aerkhof naeq-euq mae. Bala ghoeq siq kar-ir nar, ngar tiqpov par oe ma. Khoerngae nawq-euq nymrdanq aqli tiq li ciq taef-a laer aqyawfmaf-euq lafkhoer tiq ghaq aer-eu mae. Khoerghaq khoerlof-aer aerluf ngae, saqlar khoerghaq-euq narkhan paw larghov bala-anr jawr-awr khoernar khaqluf mae. Aqbyaqhaq hawr-eu saqlar-aq, arkhof khawvlar-awr tsawrmawq mawqlar-euq mae. Tsawrmawq mawqlar-euq mirnae, saqlar khawf bala danq-ir-awr, yaqciq yaqyur mr-eu aryamq khawf dzeur-ir shaw-euq mae. Khoermirnae, saqlar-euq nuima lafkhoer ngar lof-aer mawqlar taq-euq tsawrhaq tiq ghaq, byawq gha mo gha-eu nuima aq jov-aer par-anr nmr. Ngaq-euq khaqdzerzaq ghaq khawf mawqlar taq-euq beu tawr laer, yawqha yawqha sharnoeq-awr uirkhoeq khoeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Saqlar aqjeq mirnae uir uir-aer, ngar lof-aer ghae-eu tsawrmawq tiq ghaq yaqpaw jawrle nya taqsiq lor laer aertaq. Sanqpaq Miqyaer maqjanr nya-eu jeq jav ta lor. Ngaq nae aerghaq-euq lof-aer bala ghoeq siq kar-ir nar, ngar tiqpov par-ir ma. Khoerngae, saqlar aqli tiq li ciq taef-a laer aernaeq-eu mae. Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer, saqlar mawqle-euq khawf, aqli tiq li ciq-awr, Aqbyaqhaq aqli khoerli-anr Irtsav laer myanrnaeq-euq mae. Irtsav laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, aqyawf uir-euq mae laer aermawf-eu mae. Miqyaer nae dawq biftaq-euq jav-eu lof-aer, Irtsav daefle-awr 8 nan byanlar nar, bavkhov maeqdzaq yaeqnaeq-eu mae. Aqbyaqhaq Irtsav daefle ngae 100 khof byanlar-euq mae. Saqlar aer-eu, Ngaq-euq khoertav laqkhaq caer-eu jeq hawr-eu, uiqyoer lar paq-aer ghae-eu jeq Miqyaer bi keuvle-euq mae. Garkawv heu kharya gaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf, ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer caw uir taef-a laer Saqlar aer-eu mae. Saqlar hawr-eu Aqbyaqhaq-euq aqli Irtsav cawq sar baw derlar-awr, cawq sar baw ngae, 40 khof khawf-eu mae. Aqyawf cawq sar baw-eu arnan aryamq myanlar-euq khawf, yaq tiq ghaq-iq maqjawr le-eu mirnae, Irtsav Miqyaer-anr tanqsar ler ngae, Irtsav-euq shardanq-anr Miqyaer narhaq geufnaeq-awr, Irtsav-euq miqzaq Leqbaerkaf aqnyir piler-euq mae. Aqyawf aqnyir ciq ngae, tiqpov taef-aer aqli nyiq li ciq-euq mae. Daefdov le bae bae-eu ghaq, shaqjir nerceuvni ghae-awr, jeqzaq bavkhov guf-awr bidm taq-euq lof-aer, caqhm shuqbyaeq ni tsof-eu mae. Khoermirnae, Irsawr laer myanrnaeq-eu mae. Irsawr laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, caqhm tsof mya-eu laer aermawf-eu mae. Jeqnan daefle-euq ghaq, jeqhuq daefle-euq ghaq-euq aqkuir kuirnuiv-anr zifdan ni cuvtaeq taq-awr daefdov le-euq mirnae, Yaqkov laer myanrnaeq-euq mae. Yaqkov laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, aqkuir kuirnuiv laer aermawf-eu mae. Aqyawfnyaf nmr daefle ngae, Irtsav 60 khof byanlar-euq mae. 40 khof byan ngae, yansar-awr, yansar-euq 20 khof byan ngae, aqyawf-euq miqzaq yaqjmr ciq-eu mae. Teumirnae, aqyawf-euq aqli nyiq li daefle ngae, Irtsav 60 khof byan mae. Irtsav-euq aqli Yaqkov-aq, miqzaq taef-aer oeq ghaq jawr-eu mae. Maqnyir ghaq Laqkeqlar laer kur-eu mae. Aqyawf aqli nyiq li ciq-eu mae. Aqyuif ghaq Yorsaev laer myanrnaeq-awr, aqnyir ghaq Beqyaqmiq laer myanrnaeq-euq mae. Laqkeqlar-aq, nyiq ghaq tiq ghaq ciq ngae, yaq khoerghaq daefdov le nar shir-euq mae. Aqyawf maqshir caev minav-aer, Beqnorni laer myanrnaeq yaf-euq mae. Beqnorni laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, ngar yanoeq shaq-eu aqli laer aermawf-eu mae. Aerkhawf, aqda ghaq nae Beqyaqmiq laer par myanrnaeq-eu mae. Beqyaqmiq laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, guiqlanq huiq-eu aqli laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, yaqmyanr myanr-euq aermawf-eu dawqtsuif bawni myanr-euq gar yamawr-eu ma. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10, yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer khawf hawsher, sanqpaq-euq zaqmiq ircuf lawrbaq-anr ircuf juiflar ngae, Morseq-euq aqda aqma nae Morseq-anr ircuf lawrbaq lafkhoer artof ya-anr ciqyaq taq-eu gar, sanqpaq-euq zaqmiq nae mawr-awr gheudov geuf-eu mirnae, Morseq laer myanrnaeq-euq mae. Morseq laer aermawf-eu Heqbyaer tsawrhaq-euq tsawrmyanr-euq dawqtsuif-aq, gheudov-euq laer aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-euq garkawv yagaq te. Yaq maqjawr le-eu mirnae, yaq bijawr le ni guiqlanq shar-eu hawr-eu, yaq jawrle nar, yaq myanr myanr ngae, tsawrmyanr khoer aermawf-eu dawqtsuif bawni myanr-euq gar, yaq myanr myanr-eu laer aermawf-eu mae. Heulof-aer mae, Morseq laer myanr-euq aqjeq aermawf ta. Ircuf-anr nae gheudov-euq laer aermawf-eu mae. Teumirnae, tsawrmyanr yawqmyanr navluf dawqtsuif baw-eu tsawrmyanr mae de. Uqlawr daefzir yaq-euq garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gar-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaqluf-eu, nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar shawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq naeq ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.